Masters, ang daming nagtatanong kung kailangan ba ng e-travel pag uwi or pag alis ng Pilipinas. Ang dami rin nagko-comment sa comment section na hindi daw kailangan ng e-travel. Ito masters, wag na tayong lumayo. Sa mismong website ng e-travel, may FAQ or frequently asked questions dito. Pagka-click niyo tong tatlong line na to, ito ang lalabas tsaka i-click natin tong FAQ or frequently asked questions. Ito Masters, andito na tayo sa Frequently Asked Questions or FAQ. So what is the e-travel system? The e-travel system is a digital single data collection platform for passengers arriving in and departing from the Philippines. Which shall be utilized for border control, health surveillance, and economic data analysis. So, ang e-travel mandatory to sa lahat ng aalis ng Pilipinas at pabalik ng Pilipinas. Hindi si Master B ang nagsabi nito or kahit sino mang content creator na napanood nyo. Gobyerno na po ang nagsasabi. What is the official website of the e-travel system? Ito po ang official website, Masters. Yan, i-type nyo lang yan sa Google or any internet browser. e-travel.gov.ph is the only official website of e-travel. Who are required to register or update in the e-travel? Arriving Filipino and foreign crew members, arriving Filipino and foreign passengers, and departing Filipino passengers. So lahat po ng pasahero, Filipino man or foreigner, kailangan pong mag-register. Pati na rin ang mga crew members, Filipino or foreign, and ang mga departing Filipino passengers. Ang mga exempted lang po ay foreign diplomats and their dependents, foreign dignitaries and members of their delegation, and 9 EV sa holders and holders of diplomatic and official service passport. I need to pay or update or register with the e-travel. May bayad ba ang e-travel? Marami nang na-scam dito, masters. Nakikita ko sa Facebook or sa social media. No, e-travel registration or update is absolutely free of charge. And sa mga na-scam or mga fake na website, mag-report po kayo dito. Please report all those who claim otherwise to the Cybercrime Investigation and Coordinating Center or CICC through this link. Yan master, cicc.gov.ph slash report. Do I need to download an application to use eTravel? No, eTravel is a web-based online platform that is mobile responsive. You can open the eTravel either a mobile or a computer internet browser. using smartphones, tablets, laptops, or personal computers. Masters! So, wala kayong i-download na application. Punta lang kayo sa internet, browser, or sa Google. I-type nyo lang e-travel.gov.ph Do I need an internet connection to use the e-travel? Yes, e-travel is an online platform and therefore can only be used when you have internet access. It is highly recommended to use e-travel with a good and stable internet connection. Kaya advisable nito, Master, sa bahay pa lang pag maganda yung connection nyo ng wifi. gawin nyo na para hindi kayo mahasal sa airport, lalo na pagka data. Alam mo naman sa Pilipinas, ang bagal ng internet data. Can I register in e-travel few days before flight, before I travel? Yes, you may register within 72 hours or 3 days prior to your arrival into or departure from the Philippines. Travelers are enjoined to present their proof of e-travel registration prior to the boarding their flight. So ito, masters, malinaw 72 hours or 3 days before your flight. Uh, may min nagsasabi dyan, 5 days, pwede na daw mag-register. Is the information required in e-travel also relevant in health declaration card or checklist? Yes, you can be categorized and easily assisted, guided by the health border authorities when necessary. What is EHDC? It stands for Electronic Health Declaration Card, and is an essential part of the health surveillance of the Philippines to implement the mandate of Bureau of Quarantine or BOQ. What do I need to do after I register in the e-travel? Take a screenshot or download your QR code before closing or exiting the e-travel website or application. So, masters, before closing the application, take a screenshot or download your QR code. Para hindi kayo mahasal, ilagay nyo sa favorites nyo, masters. Para hindi kayo mahasal. Minsan kasi, pag maaga tayo nag-register, ma kumukuha pa tayo ng pics, videos na no, natatabunan. Or pwede nyo isend sa email address nyo para mas safe. And sa mga na magtatanong kung kailan ba i-print, nasa inyo yan, masters, kung pwede nyo print, wala pong problema. Pero, uh, screenshot and yung i-download yung QR code, okay na yon. what happens if i have a qr code issued upon successful registration with e-travel? data submitted in the e-travel is reviewed and verified by boq. hence, if you have received a green qr code, you may directly proceed with immigration inspection upon arrival. however, if you receive a red qr code, you will be required to undergo further inspection by boq before immigration formalities. what is the difference between green and red qr codes? The green QR code is issued when your submission of required information is proper and complete. On the other hand, the red QR code is issued when the data submitted is incomplete, incorrect, and or if for the past 30 days, you are sick or have a history of exposure to a person who is sick or known to have a communicable infectious disease prior to travel. When you have red QR code, you further inspection ka from BOQ. before ka mag -proceed sa immigration. Can I print my e-travel QR code instead of screenshot? Yes, you may print your e-travel QR code as well. Maganda rin mag-print lalo na pag naglolo ko yung phone nyo. Baka mamaya nalobat kayo or biglang naghang para hindi na kayo mahasel sa airport. What I do if I lose the screenshot of my QR code? You may retrieve your personal QR code and view your data using the edit registration tab in the e-travel website. To open your profile, go to etravel.gov.ph and enter your reference number and date of birth, then press continue. I made a mistake. Can I still edit my information after I successfully registered? As long as you have not been processed and verified by the border and control authorities. BOQ and Bureau of Immigration, you may still change some of your data through the Edit Registration tab in the eTravel website. Ayan Masters, hanggat hindi pa kayo dumadaan sa BOQ or Bureau of Immigration, pwede pa kayong mag-edit. Punta lang kayo sa Edit Registration tab ng e-travel website. I have registered more than once in the e-travel website. Which QR code should I use? So sa mga nagtatanong kung nakailang ulit sila nag-register, ito ang kasagutan dito Masters. You may use either of the QR code but you should only choose one to present during inspection. Presenting different QR codes may cause delay or inconvenience. So kahit na anong gamitin nyo pwede, basta isa lang ang ipipresent nyo. I have already registered in the e-travel website before. Do I still need to register every time I travel? If you have already registered in the e-travel before, then you may just update your details every time you travel. Required categories stated under item 3. Passengers may update their status e-travel record under the edit registration tab of the e-travel while crew members under the registered crew. So ayan masters, galing na kay e-travel lahat ng FAQ or frequently asked questions. Hindi po galing to kay Master Bay. So sa lahat ng mga bashers dyan, ito basahin nyo na lang. Pinakita ko naman kung paano pumunta doon. And kung may mga questions pa kayo, mag-comment lang kayo masters. Itatry natin sagutin. And thank you for watching.